Hello, my people. How una dey? Una good evening, yo. Wa kojo. Ko dey here, ko dey. Eh? Ko dey, ko dey. Good evening, good evening. How is your evening going? Doing? How are you doing? I mean, no. English is not my language. Me, I broke English. I don't correct English. I think una know that already. No, no internet, please. Eh? Okay. No, okay, it's okay, it's okay, okay. Make una invite, make una invite, make una share. Make una tell us say Mama is in the house, oh. Eh? We get our topic this evening about our brothers and sisters, the returning to Edo State, to Nigeria. Our governor don try, sha. Dem don pack many go home. But they still have to do more. They still have to do more. It's their citizen, man. Thanks for the love. Thanks for the like. Some more. Thanks for the love. We say, I wanna make up when I woman already. We say, thanks for the love. Yobo, get out. Ọ̀nà yobo, we no dey near near. I returning from Libya, man. Let's join hands together, man. Eh? Make una share, make una share. Yobo, get out. Thanks, John Gladys, for sharing. Yobo, get out. Eh? Right. Una tell them say we dey this side, the lady president of Together Gospel Care Foundation page. Una like our page so that una go get the notification anytime when we take the live, eh? Thanks for the love, thanks. Thanks for the love. Wawese, wawese. Una like our page so that una go dey get the notification. Eh? We dey this side, eh? Una invite, una invite, una share. Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀ ìgbé ẹ̀bọ̀ sẹ́yẹ ẹ̀. Thanks, Sister Moss, for your mercy. Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀ ìgbé ẹ̀bọ̀ sẹ́yẹ ẹ̀. Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀ ìgbé o, ẹ̀bọ̀ sẹ́yẹ ẹ̀. Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀ ìgbé ẹ̀bọ̀ sẹ́yẹ. Wakojo, wakojo. Una good evening, una good evening. Una share, una invite, una invite. We have a lot to discuss about this evening, about our brothers and sisters, the returnees. Dem don reach, some dem don reach us yesterday. There are still many on their way back to Nigeria. Many still dey. Eh? Same time, we have to remember those ones that lost their life, that cannot able to make it, that cannot able, yes, cannot able. They were not able to make it back to Nigeria. Eh? The one wey die. So it's a pity. It's a, na something wey go affect everybody. Na im happen. So e affect everybody. No be one person. So we'll still discuss about pastors, about tithes. Una go see the video wey I share yesterday. That man said it all. He explained everything. Even I go show the video wey TB Joshua even confirm am. Hello. Wey Pastor TB Joshua even confirm am say tithes no be for churches. Una go hear am, una go hear am for the horse's mouth. I go play the video. He talk am last week Sunday. He say na we wey dey pay tithe to the church, na we dey pollute the church. Una go hear am. The truth have to be said. So now people are coming, people, even the pastors now, small small, you see am, small small, dem go know say na the truth wey dem be hide under their pillow. Na im come out so. So you know say person wey don too tey for inside darkness, e go open, if e no need even light to open to see, because the something don too much, e go see by force. So na we dey so about tithe. And so many people just dey, pastors dey send me friendship. You are welcome, my darling sister. Many pastors dey send me friendship. I know say some na fake account o. Even this evening, as I wan enter, I wan say, MBTB Joshua. That one I know say na fake account. I say, una no fit intimidate me o. What you wan intimidate for? The truth have to be said. So before we start, we first call Mommy Edith, make pray for us. Eh? So after the prayer, we continue. I have many topics this evening. Hot one. Our sister from Germany go talk about the document wey she leave for Italy, run go Germany, because they say na Germany na dey reign now. She reach there now, since 2 years now, she hook for there. Document dey here, 5 years come and she no fit come collect am. Because many people, I still dey repeat am, many of una dey call me day and night, dey ask whether deportation, dem go deport, dem go deport. There is no deportation for now. I don't know. Make God no let am. We don't know. I wish una go explain, we go discuss am together. Our brother wey stay, wey dey camp, that one go still explain wetin he read for for Obaseki, wetin page. You understand me? Even the Italian page too, there's nowhere dem for write am say they are going to deport all Nigerians. So make una no call for hala, make una take am easy, make una respect una self. Na that one be the first thing. You respect yourself, they will respect you. It's reciprocate. So make una no carry fake alarm because say una wan run. You run come for Italy, you run go Germany. Na Germany better for una go hear am from our sister now wey I call for Germany now. No, when she's 2 years now she dey there. Wetin she run comot for Italy go look for there, na she no see am, na the one wey she get for Italy be dey wait for her here. Make we first pray first because na God first. Then we continue from where we stop. Eh? I say, ah, cold dey, cold dey, yeah, snow fall for outside. Okay, oh, make I quick, make we start. E don late. I'll go work tomorrow morning. We no get holiday dey tomorrow, sha, but my work no holiday. Hello, Auntie mi, good evening o. We dey fine. How your side? How Washington DC? How Donald Trump? Donald Trump don mark a year now. Yeah. E be like joke when e just start now, the year don complete o. Eh? Well, sha, na so I say we dey go there. One day I come Washington DC go meet Donald Trump, make I talk about our foundation to am. Okay, now, man, make you pray for us. Make una close una eye. Close your eyes, okay? Oh, yeah, make I put am. Hello. Jesus, in the mighty name of Jesus, we have gathered again today. Father, we ask that you be with us. We pray for our Mama Gladys, Peace and love. That you will control her tongue, everything she's going to say today, Father, to be to the glory of God. We also pray for the returnees, those that have come back, Father, that you'll be able to situate them in one different way or the other, and those that are still on the way, Father, we pray for safe travel, even in the mighty name of Jesus. We also pray for those that have passed away. May all their souls continue to rest in perfect peace, Amen. Even in the mighty name of Jesus. Amen. Father, we ask that you take control tonight, and at the end of the day, we will have cause to glorify your name. Thank you, Father, for our prayer in Jesus' mighty name. Amen. Thank you, ma. Thank you, thank you. Amen, amen, oh, amen. Thank you. Omo, later, eh? Thank you very much. Okay. Ma, why I no dey see the una writing now? Wetin dey happen? Eh? I no dey see una. Wait o, me I go. I no dey see una writing. Una dey write because I suppose make I dey read una writing. Wetin dey happen? Me I call my daughter, make she help me. I dey come, eh? Abi. Hello. No, una dey write, maybe una dey write. I no fit read and I no dey see the wetin una dey write. So make you no fa vedere la scritto. Cosa è successo? Perché? Magari lo fa vedere quando lo pubblico. No, abeg, make una try make una write something, make I look, because I don't know where wetin I touch. Eh? Make una write something, abeg. Vedi, c'è scritto. No, dei commenti. Di chi? I commenti che si scrivono qua. Magari non stanno scrivendo i commenti, deve stanno arrivando adesso i like e tutto. Non so. Abeg, make una write comment. Okay, me I continue. Abeg, if I no see una comment read, I don't. Eh? Chiudi e rifai piuttosto. No, non posso chiudere. Oramai sono andata avanti. No continue like that. I go read the comments. If you don't like the comment, I feel it down later. E good like that. Thank you, thank you, my baby. So the comment no show. I still say, the comment no show. Thanks for the love. Thanks, thanks, thanks. Wa wese, I humble, I humble, wa wese. Thanks for the love. So, Brother Austin Rima, you dey comment, but I no fit read am. I no know wetin happen. I no know wetin I touch. Go. Make this one no distract me this evening. Make I, my people, make I start with, make I just finish the pastor own. Because many people dey call me, still dey call me about all these pastors. Even the fake, whether na fake pastor call them, the fake profile, dem dey try to threaten, say, "Come, who are you to talk about all these things?" No be me talk am. It's the reality. It's the reality of life. No be me talk am. If you don too much, una go hear am say, Pastor TB Joshua. No una hear from am. See wetin he talk. Okay, una listen very carefully o. Keep them for there. Okay. You are paid. Listen o. Una listen. On Sunday, yeah o. Because when you bring your tithes here to the church, and if you pay it yourself, you are helping us to pay. It's better you help us to pay than bring it here for us to pay. Okay. It's a burden. Why is it a burden? We may likely not pay the full tithe you give us. Okay. In one way or the other, it become a sin to us. Okay. But if you do it, you are helping our nation. You see am? If you do it, you are helping us. It can be a temptation to us. Okay. You can be tempted in one way or the other. Maybe probably we are not delivered that tithe to the right. Give them freely. You are paying your tithes. Because when you bring your tithes here to the church, and if you pay it yourself, you are helping us to pay. It's better you help us to pay than bring it here for us to pay. It's a burden. Why is it a burden? We may likely not pay the full tithe you give us. In one way or the other, it become a sin to us. But if you do it, you are helping our nation. So, if you do it, you are helping us. It can be a temptation to us. You can be tempted in one way or the other. Maybe probably we are not delivered that tithe to the right. Okay, my people, I think una hear am now. The overseer of synagogue, abi? TB Joshua, he confirm am on Sunday. He said the tithe have to be given to the poor. Give it to the poor yourself. Because when you give it to them in the church, they will be tempted. And maybe they will not give the full money that you gave to them to the poor. Secondly, you give them a burden and it's a sin to them because so that he talk am now. He said some of them open high pastors, they no go come use the money for the poor. So if you are doing it yourself, take it to the poor, you are helping them to help the nation. That is about tithe to talk about. Oh, I know we know you have about offering or the other thing. Fine. But this one is this one out of all the controversy wey dey for internet, WhatsApp, everywhere. Hey, who are you to talk about tithe? Who are you not to talk about tithe? I think everything clear now. Now hear from the horse's mouth. The tithe have to be given to the poor. He said you can do them a favor, don't bring it again to the church. Take it yourself or any foundation you know that can help. You trust that foundation, you help, you give it to any foundation that you trust. The same thing. It's not the foundation that will use the money to enrich himself o. 'Cause at this one, as everything be now, say maybe people don open and say dem no go put money for tithe for church again. Dem wan start to give foundation. Na so una come dey hear now say everybody come dey open different different foundation now. Foundation of this one, enemy NGO, then enemy NGO. Hey, but make that time still reach, we go still talk about am. But as of now, any who wan sow tithe for mostly this, I think dem say na January, your first salary of the year, that's January. The tithe wey you wan sow for January, sow am to the right foundation, to the right people. You can by yourself. Take it to the beggars, to the less privileged, go to orphanage home. You understand me? You go see the way wey God go take bless you because you give am to the people wey need am. No be the pastor wey don eat belle full. You understand? No be the pastor wey don eat belle full go dey enrich from your money, of which you be go sow that seed, say, "Ah, make God take bless you." No be say you go get your big money to sow seed. Even na 10 naira, $10 you put to sow seed. You take am tell God say, "I dey appreciate for wetin you give me." You get, na im make you even still take come out. No be everybody get now. I just imagine now this epidemic of returning now to Nigeria, mostly in Edo State. All of them, the returning wey dem return last week now. No, how many days? The ones who enter Benin yesterday now, wey come down on Tuesday, they were almost 250 something. Almost 170 was Benin from Edo State. You understand me? So na we many pass. So now I go appeal to una beg. I say many don come say, "Mama, wetin we go do? Make we help this returning. Really, make we come together, make we help these people." Una go see the video wey I share today. This boy wey dey work for us, wey dey work, wey dey represent us for Benin, John, he was with them yesterday as they come down from the bus wey carry them from Lagos come. He say some dem even rush some girls. There were some girls wey dey with, wey come from Libya. Dem rush dem go specialist hospital. Dem no dey okay. Eh? Just imagine. Even the boys, he say some come dey vex. They say that they go back home. No, we have to join this. We have to rehabilitate them. We have to help them. I even talk to the, well, don't forget her name. But that's the commissioner of, the commissioner wey they put of in charge tomorrow. I go write her name out. They don't, I no, you no send that to me. I talked to her for phone yesterday. Say we wan rehabilitate them. No, she say, "I will not let them do money." So no, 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 hold on, madam. We all be young foundation, but we go try our possible best. You understand me? Thank you, Sister Ellie. Pay me say I no read una comment. Thank you, Sister Ellie, for the love and like. You understand? So she come tell us, "Okay, no problem," because these people, we wan give them Christmas token. That just as my friend, una wey, most of una wey come say, "Ah, Mama, make we help these people for Christmas." Then by January, we go one way or the other, we go join our governor Obaseki to engage them for any work. Even there are even get some this thing even sef wey Governor Obaseki take, wey talk on the 1st of December. They even send me the link. There are many people that many people want to see how this is going to end, because we don't, as everywhere now, Sam, Obaseki empower Libya returnees with 150 hectares, 1 million seed capital of agri business. I pray all this our bros see them. See am. No be say I wan promote Governor Obaseki, but if person still do good thing, you still have to say it, eh? Person still do good thing, you still have to say it. And na the boy wey dey represent us, wey go yesterday, na dey talk say some dey vex, dey go house, say dem dey go house. No, they don't have to do that. They don't have to vex say dem dey go house. Na the boy come dey tell them, that's the boy wey dey represent, come dey advise them yesterday. Make dem write their name. Some say they don't get time to write their name. Make dem write their name, make dem register themselves. Because some dey vex say, "Eh, title dem don drop them." No, this time, we together cause Sonic Foundation. We get a lawyer wey go dey solicit for them. The people wey dey, like, the 10 of them now, tomorrow, na dem give us the list of the 10 wey we wan give token, wey we go still engage in future. You understand? Those 10, we go register their name with our lawyer. As far as dem don register their name for governor office, e get the time wey we go give governor reach. A month, 2 months, we no hear from governor. Our lawyer come solicit to governor say, "These people wey una promise, where the work, where the thing wey una promise them, if dem wan engage them for work to learn how to work or anything, then he must do, because this, he must do it for them." That is where we come and say we wan help. Our voice, we wan give the voice to the voiceless. Because these people now, dem feel say, na so the country be before dem comot, so na so e go still continue. No, this time is not. But that is when all of us come together. All of us, we must come together to help these people. Believe me, if we no come together to help these people, before una know it, a month or 2 months time, criminality go boku for Benin again, go boku. And una go remember, most of these boys, most of them are cult boys. Some wey don fight, wey dem think say dem go fit enter Europe. Some now, dem go back home now. Maybe the people wey dem don, the people wey dem don get problem with, dem go say, "Hey, don so abeg, make we join hands together." This one go say no concern, this one no concern. E concern you, because if that Benin dey hot tomorrow, you no go see go. Dey pay me. Me, I don ready to go sit down for Nigeria, Benin City, my state. Believe me. See cold wey dey here, na say an animal skin we dey put take dey cover ourselves, of which we get 365 days better weather for our country. And little holiday, tomorrow na holiday dey now. The oyibo people now, dem don comot on Friday, Saturday, Sunday, 3 days. Some of them don enter, dem don reach Africa. Some of them don reach Caribbean where sun dey. Wey be say we wey get the sun, wey we suppose to dey enjoy am for our country. All of us dey run. Who dey die for Libya, dey die for Mediterranean Sea. Eh? Please, let's join hands together and make our city great again. Eh? Make criminality make dem less. Eh? Abeg. Una go see about this deportee, this people dey call me too, dey ask me, and this Epa wan do a protest, whether make dem go on Monday, whether make dem go. And I say, look, no be me, everybody stay in line, and my line and dey. Make person no ask me whether make e go, no me go tell you whether make you go or not. But to me, the time wey I for take gather go, na the time wey Obaseki dey. Or e never still too late. As dem wan do this protest on Monday, dem suppose make dem still do the same protest the same time. The time wey dem take do am for Italy, dem go still program that same time. Dem go still dey do am for Benin government house. Because this one wey dem say dem wan put am na Italo, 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 Italo. Na our government come here and I come tell dem. I no know wetin dem talk. Make I call this our brother. This our brothers wey dey still dey follow dem well well. Say no be so e take happen, mama. You understand me? So make we hear from am. This one na camp e dey. I go call the other sister later. The one wey dey for Germany. Make we hear from this brother first. Make una no put una self for problem. Make una no cause wahala wey never dey at all. Make we no look for problem. Dem say let the sleeping dog lie. They are not deporting now. We no make God no let them deport. If we respect ourselves, as we no dey see cult boys, dem no dey see cult boys dey cut theirself now. Dey kill theirself. Maybe dem go say, okay, these people that become responsible after dem don hear that alert, whether na true or not, for deportation. I know say I still talk am some days ago, abi 2 weeks ago, say dem say na 400 euro. Na each person wey dem deport, na dem go pay dem. Say na for 400 euro. But some people still talk say na lie, no be so. So, but that one no mean say we go call for alarm, alert, abi wey dem call am, wey no suppose make e dey for ground now at all. Make we respect ourselves. Police call you, your document, documento, you tell, hello? Police call you, documento, you go tell am say you no get document, you dey for camp. No be the one wey you go dey pull your cloth or you wan come start to dey shout for police say, eh, who tell am make you ask you? Who give am the authority to ask you document? No, that is not how we do it. Respect yourself and they will respect you. Una hear from this auntie wey comot for Italy. E go Germany because say 2 years ago, na Germany dem say dey happen. Now na Germany dey happen. Now na she dey there now. No, we no talk say she dey stranded, but she document she no see for there. Yeah, now 5 years document wey come out here, na she no fit come collect am. Hello. Hello, Mama. Sister Ebere, good evening. How you dey? Ma. Abeg, you dey for live o. Eh? Okay, ma. So, okay. Oh, abeg, hold on. Eh? Hello? Make I call you back. Make I call you back, abeg, eh? Okay, no. No, no be you. Wait, make you wait, make you wait. Sorry. Una too just call us. Abeg, tell us the story of whether na you or your sister na this thing happen to, wey go Germany for document. Okay. See the thing, one of my sister wey dey ID there. So when she come ID now, she don permission finish. So the like 1 month for her to collect her document, she no come with. Na she come Germany. You know say they call her, they tell her Germany. So you no know how Germany be now. Na you just stand up to come Germany. You no know how place be, you just stand up to go like that, e no good. And that has made me inside bush. Oh, the line no clear o. Hello? E no clear, mama. And the line no too clear. Okay. But you dey hear me now? Okay, talk now, talk, talk. Okay, so that sister now, as I take talk this time, say na ID she dey, she go commission, she go commission, she remaining 1 month for her to collect document, she no come take the time come Germany. Okay. Come Germany. Oh, the line no clear. Okay, she, okay, me I recall you, me I recall you, sorry, me I recall you. Una dey hear so? Na her sister. Hello? Hello? Good evening, who be that? Eh? I dey for live, I no fit answer you now. Sorry, na Naija call. Make I recall. So na yes, so e don dey commission. Hello, yes, so hello. Okay. Mama, you dey now? Don clear. Thank you, my sister. Okay. I say e get one of my sister wey dey IT. So when she dey IT now, she come IT now, and then she come commission for IT, she come commission for IT now. So her document come come outside. So remaining 1 month for her to come wait make she collect everything. She no come wait collect am. Na him because dem tell her say dem dey give money for this. Okay, so dem dey give money for Germany because of money. Now she run go Germany. She come run go Germany. Okay. Now for IT, collect other one. So when they come reach Germany now, e don stay Germany for 2 good years. So after e don stay Germany, I see what they say na 6 months take him commission of IT. Wetin collect document. So, but Germany now wey come money, e don dey now for 2 good years now. We dey come manage back commission. And the commission say wetin dem give am for Germany here, na e still come begin to stay with am for 6 years now, na negative for here. Okay, she born, she come, she still, she don born for Germany now. Born for Germany sef. But dem no still give her the document after with the pikin and everything. Everybody dem give them the, everybody out of them. Una dey hear so? So na IT be the best place, na im be house. Una dey hear so? E say IT, IT mean Italy. Una dey hear so? Na im be the best place to collect document, no be Germany. Germany na just, dem just dey deceive people. Dem just dey deceive people. Una dey hear so? This na from Germany she for dey call, so na she dey there. Sorry. Sorry to myself. Her sister wey try this thing because she hear say dem dey give money big for Germany, and because you no fit put am for two places, for put am for ground for Italy, you wan go put am for ground for Germany, na abi? Na that one na im cause her problem so, abi? Yeah. Okay. Eh? Now, both her pikin and she now, dem no get document. Oh, yeah. Dem get negative. So and then I thank you, my dear sister. And then I just say let me give them your own testimony too, because many people dey call me, "Hey, mama, dem wan deport. I wan go comot for Italy. I wan run go here, I wan run go there." Where una wan run go? Na here be house o, na here be house o. I no dey comot from here o. Una dey hear so, e say Italy na im be house o, na Germany she dey here, na she dey o. Person wey dey talk to una so na Germany she for dey call so. So make una receive sense o. Dem say we dey talk to the person wey get papa, who no get go dey take ear dey follow. You understand me? Who no get go dey take ear dey pick. Make una no let dem deceive una. Okay. Thank you, my sister. Eh? Mama. Thank you. God bless. I think una dey hear. Make una no let dem deceive una say na Germany dem dey pay. You hear na this one na she leave her document here. Because dem hear say dem dey pay big money for Germany. See the problem wey we Nigerians get. Na im be the same thing wey still pack people from Benin dey run dey pass Libya. Money dey Libya, money dey Libya. Make we run go, make we run go, make we come meet, money dey Libya. I'm sorry. Money dey Europe, money dey Europe. Everybody dey pack. Dem come take the turn to slave. Dey work wey na that one we wan see now. The work wey many do for Libya, wey dem say dem take dem, wey dem take enslave dem to dey farm, to dey clean fowl, to dey clean goat, to dey clean where cow dey milk cow. Make we look now as una go back to Nigeria, na whether una go do am. Na that one be the problem. The work wey we say we no fit do for our country, but we dey come outside the country come dey do am. The fact that just say na the money big. But if you calculate the money wey you go dey receive, I know say dem go insult their self say the Europe no good, why you dey there? You no fit take our own time take compare this time now. Because if you talk of the money wey you go dey receive here, you go pay house rent, you go before you fit gather money. But if you do that farm, like the farming, if there is money in farming, eh? But when you do that farm for your own country, when you go dey every three months, you go dey get harvest. When I dey talk, when I do video on Monday, when I talk say na gas we take dey cook, I get slip of tongue. I dey mean say na gas dem take dey eat, cover, dem take dey eat the food, the fruit wey we dey eat now. Because as cold dey now, every fruit no dey even dey, e no dey even dey mash, dey grow. Much more say e wan ripe. So wetin dem go do? Dem go do big canopy. Dem go put gas inside wey go dey heat the fruit. Before you know it, all those things, all those gas dey cause cancer. Eh? All those things, dem dey even dey talk am. All those fruits, some go dey even dey chop am, dem no dey even dey clean am. I wan chop fruit, see as the fruit clean. No. But for our country now, we dey get am. We na fresh fruit, we dey pluck am even from tree. Believe me, if we join hands, we make our country better. There's nothing in this side. Wetin dey this Europe, dem don pack am finish. Nothing dey again. Na our country those things dey. Eh? So make I talk, make this brother wey dey camp, make e still advise una. Una dey talk to the people wey dey ask me say whether make dem go Germany, whether make dem go Austria, whether na this one better. I don't know the country wey better pass, but if you know say dem don appoint you here, you get appointment, wait and collect your document. Dem wan do a massive deportation o, or not, you pray make God no let you pass road today wey bad thing dey for road. Okay? No be today dem start to hear say dem say make dem pack people come during wetin, hello? Oh my God, carry now, my brother. During Lucky Gbenedio time, no be so dem say, okay, make dem massive deportation, mass deportation, this and that. But people wey still dey dey, so make God no, e no go happen. No be so dem say governor take talk, make this boy wey dey follow Governor Obaseki page, make e explain am. Because me, I no too get too much time to dey look this list. I get people wey dey give me information. You understand? Make una no comot, make una stay where una dey. Dem go give una paper, una respect una self. Don't fight in the camp. Make una no fight una self. No. Make una no fight una self. As I no see una comment, and e be like say I dey talk to myself. Eh? Wetin dey happen wey dey I no fit read una comment? E be like say I dey talk to myself. Make this boy carry now, make e talk, make I go. Since e get as this thing be today. Hello? Hello. My brother, Joe, how you dey? I dey fine. Good evening. Good evening. Abeg, help me advise about this massive deportation or dem wan run comot for Italy. You go hear the girl wey call just now. Wetin happen to the one wey run go Germany? I dey hear everything. You know, you see pain me that at this modern time, most of our people still dey live on ignorance and no understand wetin I wan say, because many of us, we are quick at clapping for things that are not irrelevant, gossip and whatsoever. The one that are irrelevant to us, we will leave them behind. We know many are not even ready to learn, to get informed of what is even happening, things that are happening around them. That is our greatest problem we are facing here in Europe. Okay. You know, why I talk like that? Because many go talk, "No mind, na idiot and whatsoever." Fine, we have our Na so. We have our own opinion as far as life is concerned. Well, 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 well. You know, before you move to migration is normal everywhere. It's not only Africa that are migrating. Everybody go. If you feel the place you are is not so comfortable, you are free to move, but you have to be in a process. You understand? Many of us not really to want understand say Italy no dey pay, na Germany dey pay now. You forget say the things wey you fail to learn in Italy, you still go learn am for the Germany. Okay. You know, you can't just go to a country and start working instantly. You must learn the system. You must get too used to the system, how the system operate before you are able to fit into the system. When they say, ah, Italy 75, Germany 300. If the question I ask, the people that are even receiving the 300 or whatsoever, 400 in the same Germany, are their life better than those receiving the 75 in Italy? You hear the lady now. You hear am, the lady. You hear I hear wetin she dey talk because we are quick at going to get money and whatsoever. We forget say the time when we come, these are the people who accept us. And we seek, the first day we enter this, we seek asylum. That is what it means to my own understanding. The way e explain to me, because we compete here. And we forget say most of these Europeans, they are using one system. Why did they call themselves Europeans? Okay. They have one central system. If you go to Germany, by the time they put your finger in that machine, they discover you already seek asylum in Italy. They can't just say go, go, go. They accept you, but at the end of the day, they reject your application. They ask you to go back to where you are coming from. Okay. Many of us not the many of the I say I told you of an incident but some time ago of somebody I know that went to France. Yeah, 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 yeah. I don talk am here. At the end of the day, they told her no, they can't give you asylum. You have no reason to seek asylum in France. Go back to Italy. You seek asylum for. But he refused to go. But today, where is he? He's in Nigeria. Okay. People are shouting deportation, deportation. That is why we keep misleading people. We don't share good news. That's another problem. Well, well, yeah, okay. Now, well, well. Before we share information, you have to first of all go dig, find out the root of that, or find out the actual truth of that before you start telling those things. Because we are quick at listening to negative thoughts. Because to me, what I've listened so far, they are not talking about deportation. And most of us who are even in camp, they can't just go to camp and start deporting you. It's not possible. Okay. So it pains me as if people dey run go Germany, dey run go Austria. The language we fail to learn here, we no go learn am for Austria, we no go learn am for Germany. So it pains me that the suffer many people go suffer at the end of the day, they still put themselves into the bondage. So Well, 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 well. It no really make sense. So, but to my own advice, say I want to give my people, we say, who they say who get ear make e hear. Well, well. The money wey we dey pursue now, why not get the document that you can make it in a year? Okay. Than running after the money now, you can't get the document. So which one dey important to us pass? I believe the document. Without the document, you can't do anything. Anywhere you go to, they must ask you for document. Nobody will give you work without document. At all. And if you no dey even dey know, if you no dey even dey hear their language, Nobody will give you work. So many of our people, we have the opportunity here that things we are not opportunity to even learn in our country. Some of us were given the opportunity here to learn it, but we no wan learn. We just dey after the money first. We are quick at the money now. Some go tell you say, "Abeg, abeg, abeg, no, na money I come." No be because of the money that they carry their money, they go dey sow tithe for church. They look for miracle. E no get anybody wey come Europe, wey come find only paper. We come here come find both the money. And the paper na go make us get the money. Well, well. So why not pursue one first? So I dey advise everybody, make we no dey affiliate to make it, to get there, to get there. If you plan life well, you definitely get there. Even if you are not so rich or you are not so wealthy. Slow and steady win the race. What matter is you can take care of yourself and your family. That is what matter. As long as you don't go street to beg food for your family. So I don't see any reason getting the whole mansion on earth and whatsoever. That is not what, that will not make someone a fulfilled human being on earth. Okay, then How much you have to yourself, how you are able to reach out to other people who are not opportune to be where you are. So the place where we dey today, people want to be here. So we want already, when God already at least help us to this place, why we not settle down? We are running up and down. So about this one, my people dey ask me now, this on Monday protest, wey they say they wan go protest for Italian parliament. Mama, to me, who wants to, everybody, that's why I first saw one the other, everybody get his or her opinion. Well, well. As regard to life. No, there's some, no, many they call me, "Mama, make I go." That's not me go tell you say make you go. Make God no let bad thing happen. You come just say na Mama Gladys make you go. So to me, I watch some certain things on social media about the slavery in Libya whatsoever. You see people in France, people in Austria, people in Germany, in Swiss, they were protesting because they were protesting for the right thing. So if people say you wan go protest, I no fit stop anybody wey wan protest. The protection is for the betterment of everybody. For Well, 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 well. So, but before we dey protest, make we know the cause of what we are protesting for. If what we are protesting for is actually true or not, because I listen to some certain things. To me, I no wan go place wey be say I come be a person wey no dey informed, dey fool myself for that place. Okay. So nobody dey pray for deportation. Nobody, even the ones that are back home now, for how the government never satisfy their need finish, na dem go pack it. The one wey even go return back to Nigeria, that is small. Who no go that place no go know say people are concentrating, the government are concentrating on Tripoli. But what about the other cities in Libya? Okay. Tripoli, Benghazi, Zuwara, whatsoever. There are millions of Africans in those cities. These are people in Tripoli now. Even the ones wey they put for underground there, all those ones, all those video, all those people wey they put for underground prison. No be those ones they free now. No be those ones don dey Nigeria o. No. So that means the thing wey be say before we dey do take some step, make we try to mind the way we dey run our system and whatsoever. No man, no, we agree that our government is not good, but to some extent, let's try and join hands, see how we can support. Support the government. You understand me? Because Support everybody. The human trafficking or whatsoever, nobody is really happy about it. No, that one must stop. That one, that one. Because if you see the kind of things that is happening, you'll be fed up with the way they embarrass we Nigerians. It's not really good. It's as if maybe na Nigerians dey commit the worst crime on earth. There are people who commit crime in this Europe under the guise of Nigeria. They are not Nigerian because most of these people believe every black man is a Nigerian. Well, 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 well. Eh, na so, na so. Eh. It's high time we Nigerians let them know. This is So that they go differentiate us. We have to start from ourselves. The image we portray to those people, it matters. Because I never see, not our people dey fight for street. It's uncalled for. It's uncalled for. So when we try to know the reason why we come here, many of us have family back home. So the purpose of wetin make us come here, make we try to achieve am. So who dey run up and down? For those of us wey I wan go Germany, I wan go Swiss, I wan go Austria, I wan, no. Make una think twice o. What we are looking for in Austria is also here. It's here. That is still talking. Wetin we even dey look for this abroad? Most of them dey for Nigeria. Anywhere God tell you say na here your destiny dey, you must hide. People dey wey even come this abroad, dem no expect. Dem went back home today, they are doing well. Well, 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 well. Me, I don take am make many example. I don take one lady make example now. We wan dey here, we want to be here, but because of the situation we find ourselves, so for the time we have here, let's make use of that time. The most important thing, believe me, If you get document for any country wey you go, you rich pass person wey get 100,000 euro wey no get document. Yes. Because without your document, you can make that money time to come. But that one wey no get document, wey get 100,000 euro, im money go finish, e no go fit move. Because why I talk like that, because I happen to have friends who came together. You know, most of them, they want, some of them have their own different ambitions in life. I want to become musician, I want to become this. You know, some of them were opportunity to go to a camp that they give them that opportunity to do what they desire to do. They plan for them. Some of them have their, but even most of the camps these days now, they are trying to see how they can put many of us into school so that we will learn than just roaming about. So why not just for the few time, 1 year or 6 months or whatsoever cannot kill somebody? And it's not every day, it's not every day. Sometimes you go to school three times in a week or something like that. That doesn't stop you to do whatever you want to do. So when we learn, the Germany, the Italy wey we run for, the language wey we run for, whatsoever we run for, we go still go meet am for Germany. We go still, why we run after 300 euro wey be say when we get the document, we can get it in a month? Okay. God bless you, my brother. 350 euro whatsoever. So when we see, when we dey see 75 now, we no living. We are living. So wetin we find, God will give us. So abeg, make we try, our people, make we try. We know say Rome was not built in a day, but make we try, make we join hands, so make our country even greater than where we run. Well, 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 well. So make we still join hand, make we all this our brothers wey dem be the deportee or the returnee, make all of us join hands together, make we give them support. 5 euro, 10 euro is not too small. Many of them need our support. Many Well, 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 well. When we do it, all of us live together. We go, but just that God give us some people. You leave person wey you leave, wey you comot together, you leave am behind based on one or two circumstances. But if you see that person dey hear your voice from you, they will not be happy. At all. Now they talk, e go cause mentally disorder now. Dem go, e go go crazy. To encourage them, even if it's anything, Please. E no be una fault, una no fit make This Christmas, our own part, so this Christmas we don It's another good idea. It's another good idea. Even if the Christmas we don't do anything, what matter is life after Christmas? We must, life continue. Well, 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 well. To me, every day is Christmas. There's nothing so special. Na so, na so. Thank you, my brother. Eh? Thank you. All right, yeah. God bless. Eh? Good night. Good night, yeah. Yeah. So my people, una dey hear so. No call for alarm. I dey talk am. No deportation. There is no deportation. Who wan go protest? Say fine. Make Italian government make dem hear una voice. Una fit go, but make una do peaceful protest without insulting, without fighting. Una respect una self, they go respect una. Abeg. But for the ones wey dey talk say dem wan run o, deportation dey come o, dem wan go Germany. Una go hear the one wey go Germany na 2 years ago now. Even she even born there. That is negative because why? Because you don first put hand for ground for Italy. You understand? So abeg, make una no go become victim for a second time or third time. Eh? So to the ones that our brothers with the returnee, make una abeg, if na 5 euro, 10 euro, make una call, make we put am together, make we take support them. Then by January, we go engage too for our, una go don see tomorrow, our chicken don grow well well. So that one na we go sell am for this Christmas. Then by January, we go engage two or three or four wey we go teach how to train this chicken, so that the money wey we go sell from the chicken, we go take am open for them, buy cage for them, buy chicken for them too, for e go become their own. So that is how from one, two, three, we go dey do. Then our lawyer go still dey solicit for government and say, no, no forget it, because una go see yesterday now, see journalist, oyibo journalist, everywhere full for Benin City for the hotel wey dem carry dem go. But we are talking after that yesterday. Just give them 3 or 4 days now when journalists no dey there again, those people, they go become voiceless. Because fear no go, they dey vulnerable now. Fear no go, na those are the people wey fear no first let am talk wey dey Nigeria before e comot. E reach Libya, they still enslave am, beat him wey fear no still let am talk. Now e go go Nigeria again, go say the same thing. But the people wey dey work for us say if you see many, they no wan even go write their name. They no wan go write where they from come. That is their address. That one they don bring us here, they no go mind us. No, Governor Obaseki mo carry money come out as he talk. He carry get farm wey they go engage una put. Make una go fight for una right. Make una go fight for una right. If una get friends wey be the returnee, the ones wey dey Nigeria, even the youth, make una advise them. Make dem go register their name for government office. If I get this woman, if I fit get this woman tomorrow, wey dey occupy the project, I go come on live to talk as una go take go there, go to register una name and everything. Maybe the woman go still dey live with us too, so that we go come, we go join hands together. These youth, they don't have to destroy their life. There are many things that the many rights, many voice wey una go voice for una country, no be here. Say we come Europe, na here dem wan voice wetin we no fit voice for our country. No. If una do real protest, una come together, una voice well, the governor go hear. At this time now, when all eyes is on him, we wey be social media talkative, abi wey they call am, they still dey hear our voice. If not, all these things, if na wetin dem be wan sweep under a carpet. But this one dey shout, this one dey shout. So the same thing I say, make we no step back from this thing. Make we continue to fight for these people. Make we continue to give them voice. We are the voice. We are the voiceless. We are the voice for the voiceless people. So abeg, who get anything to share? Una hear from Pastor TB Joshua say, if una wan share, if una wan sow tithe, make una give am to the poor people direct. Una know our foundation. That is what we are here for. If you want to sow 5 euro, 10 euro, anything wey you wan sow, sow am come. We go see am. We go give am to the people wey need am. These people wey dem deport now, those returning people, they need our help. Let's come together and make Edo State great, because these people, from now a month or 2 months time, if they don't see any help, any love, anything from us, criminality go start. You know, 'cause you feel say you dey safe here, but our family is back home. Your friends is going home. This Christmas, how many people dey go home? Many. April, even every day, people dey go Nigeria. So now those people go be their target. Make God no let us be their target. Make God no let people wey come from Europe be their target, or people wey come from America, people wey come from abroad be their target. Because they got to know say people wey go back home, they suffer for the money here. Nobody, tomorrow morning now by 5 o'clock, 6 o'clock, I have to go to work. So no person come after you say, okay, they go house now, wan go enjoy your money. They come make, because say the country, the state no good, criminality dey. Now you wey come from Europe, now you come be their target. Fear no let you sleep for house. Fear no let you drive your car. Fear no let you dress out. Eh? The freedom wey you get for abroad, you go come reach Nigeria, the house wey you go take, you go be like say you dey for prison. Put protector for everywhere, protector for gate for everywhere, lock everywhere. When we dey for Europe, we waka anytime. 6 o'clock in, 3 o'clock in the midnight, you are free to walk. And before I be say where the picture. And shame unto Nigeria, say when they show where they for dey stay for line to buy fuel, the fuel don scarce again for Nigeria. Everywhere they dey stay for more than 3 kilometers to buy 1 gallon of fuel, of petrol. It's a big shame. Nigeria, Europe, America, anywhere, even Morocco, yeah, where they don't get oil, they don't get scarcity of petroleum for their country. We wey Nigeria wey dey produce am, na only God know how many this thing, petrol wey dey come out from Nigeria soil, from ground wey dey come out every day, money wey dey come out from there, we no dey, they don't give am to the citizen. Just imagine, na fuel na car wey dey go market, wey dey go market go carry, wey dey carry, wey dey do transport, wey go carry food from one state to the other. Na fuel go use now. So all this scarcity na the food go there. Maybe yam wey dey sell 200 naira today, because of fuel scarcity now, e go come turn to 250, e go come turn to 300,000, 300 naira. Who go suffer am? Na the poor citizen. Eh? All these things are what we have to come together and be discussing about, shouting for the, giving voice for the voiceless people. Eh? Just imagine country wey dey produce petrol, dem no get petrol, dem no get fuel. Yeah, now you carry your car 2 o'clock in the midnight, you go to filling station, you go fill your tank by yourself, fill your car. How much you get, you put am. But we wey Nigeria wey we get, e no be like that. Those are the things we have to be protesting for. Eh? So that's why I say I reach this evening, 1 hour don reach. So I wan go sleep, tomorrow I go work. One of my people, till on Sunday, I no go dey live on Sunday. Because I dey for work too. Okay, okay, dem don give me the, I dey wait for this woman for name since. The woman wey dey in charge of the returnee, her name na Professor Yinka Omorogbe. She's the Honorable Attorney General and Commissioner for Justice, Ministry of Justice. So na she I talk to her yesterday. Na she be Professor Yinka Omorogbe. Na she dey control the returnees. Yeah. She give the complimentary card to our boy yesterday, the boy wey dey work for us. So me with am still talk yesterday. So tomorrow na I'll talk to am more to tell am say we are ready to help the governor to help the returnees. You understand? We cannot do it alone, but the governor cannot do it alone. But we have to voice for these people. So if they no answer them, e get time wey we go still give them. If they no answer them, our lawyer go solicit for them. Then we go call the governor Obaseki because he promise make dem come back home. Most of the people wey dem say dem go back home now, dem say most all of them, dem be voluntary. The people wey wish to go back home. Because he promise dem say he go give them work. So that work or the farm or anything wey he wan give them, he suppose make he give them when time reach. So, and I will still beg our brothers, if una get brothers, sisters, returning wey una get, wey una know, make una tell them make dem exercise patience. We no sabi exercise patience, that dey cause all this thing. How you go come down yesterday from bus? Dem say make you register your name. No, you dey vex, you say you dey go house. That is our character. Where we suppose to talk, we no dey talk there. Ekele na balegbe, abalegbe wa. Like, for you to write your name, leave your address, leave your phone number, wey dem take call you in case dem get something for you. You tell them say, see wetin you sabi, because dem say dem dey ask them wetin you know, wetin you wan do. So if you don still reach that project time, dem go still call you say, come o, you say you wan farm. This project come out now, the governor don bring the fund out, make you come. Dem go call you, but this one now with the vex na say no, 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 no. I know say na because say dem no trust, dem no trust the governor right from day one, because we no trust our government. Say na so so promise dem promise, but no, this time is different because the whole world, the whole eyes are on them. The whole world is watching, and we here, we are here for you people, to voice for you people. The call them, you promise them, you have to fulfill it for them. So I beg, if una know any returnee, deportee, anyone, or the youth wey never even travel, make dem go government house, make dem go, make we get, if you reach government house, dem say the ward dey, the unit. You go there, go register your name, see wetin you wan do, see wetin you wan learn. If the project come and dem go call you, then you come. Abeg, as this my brother talk just now, say dem say make dem wan start to put them for school here now. If you learn welder for Nigeria, before you know it. Hello? Hello? Before you know it, you don qualify under a year. Under a year, 2 years, you don qualify. But you go, people dey there now, no. No be me, na me go come dey learn welder, na me go come learn tailoring, na me go come learn furniture. Na me wey finish school. You finish school, your paper dey, you get your certificate. You no wan learn anything. You go get that certificate, e go dey with you for inside your pocket or inside your file. For the next 10 years, you go dey jobless. But if you get that your certificate, you still go learn work. Maybe do that thing wey you dey learn work. If opportunity fit still come say, "Ah, you wey study this thing, come do this thing." But yeah, There's nothing wey go go wrong. You learn the work to enrich your wetin you know more. Eh? To enrich yourself. You are not doing it for me. You are doing it for yourself. But we not to be, I know many people now, many, even I go even talk, even relative. They just dey there. No, my sister dey for abroad. My brother dey for abroad. They no wan work. They no school. They no go nothing. As you believe me, that they are now up even their early 30s without anything. Education, the certificate of the school, the university, now they no get am. Work, they no wan go learn. All they wan say, my sister must carry me. My sister must carry me. Why? Eh? Can't you help your sister? Me, I don first talk to you the other day. Get one brother, one guy wey call me, wey take him brother take make example. When I dey talk about the people wey dey make am for Nigeria, pass people wey dey here. This boy dey here for the past 10 years. He no fit achieve anything. Him brother wey dey Nigeria, before he know it, during that 10 years, he dey tell him brother say, things no easy for Europe, or no come Europe. Before you know, this him brother go learn furniture. After 2 years, this him brother open him own furniture showroom. It's one of the best furniture showroom in Benin. Now, I no know the name. The boy tell me, na he come tell him brother wey dey Europe say make he come back to Nigeria, make he come for visit. When this him brother wey dey Europe, when he reach Nigeria, see wetin him brother wey dey Nigeria furniture, wetin he take him money do, dey build house, dey do everything. Na him come dey teach him brother say how you go take manage. Today, na that boy is happy. He's praying for him brother wey no travel, wey come better him life, him wey come travel. So, green pastures is everywhere. It is how you fight for it. So that's why I talk am reach this evening o. Who like am, una welcome. Who no like am, who go first make e first? Because I see say some people dey put red eye, red eye for wetin? Eh? Una hear say I saw somebody, una dey put red eye. Inwele gbuwa muwa. Eyara m red eye. If you can't like, you throw away your face. Throw away your face, no be everywhere. And je gbo majunu. Eyara je gbo majunu to want to show. You want to put red eye. You no like am or you no like her face. You no like her mouth. You no like wetin. I know say everybody must not like me. Me too, I no go still like everybody. So make una let that one enter una brain. Mo take this one take sleep. Eh? Wait, oh. Are you people still there? But I don't know the kind of video wey I do this evening, sha, because I no read una comments. I don't know wetin happen. I'm not happy at all. Well, I say thank you very much. Thank you all for supporting. Please call and tell me how you will donate your 5 euro, 10 euro to do Christmas for our returnee. Let's do Christmas for them, eh? Let us show them our love, that they are not alone, that we are with them. 10 euro, 5 euro is not too small. It's not too big. 10 of us is 100 euro. 20 of us is 200 euro. If you can still do more than that, it's not a curse, it's a blessing. But Pastor TB Joshua even still talk am. You people should start taking that money to the poor direct. You can go, if you can't go direct, there's a foundation that you trust. If you trust us, you can bring it to us. If you trust any other person, you can bring it, you can take it down there. But the most important thing, don't go and give to the hungry, not the greedy, the people. You understand? Not the greedy pastors. Let's start helping. Na 2018, make all of us learn from about all this tithing, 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 tithing. First month of the year, January. Month ending, una know say na there dem dey ask, make una come tithe, make una come tithe, make una come tithe. No, this una go tell dem say 2018 tithing is for the poor. You go see how God go take bless you. Information, I will let you people know, eh? One love, one love, one love. Ciao. Booyah. Good night, good night, good night. Ciao. One love, one love always. And call and donate, donate, please donate so that we can help them. So I give you more information during the week. Next week, Thursday, we'll see. Bye. Ciao. see the way wey God go take bless you because you give am to the people wey need am. No be the pastor wey don eat belle full. You understand? No be the pastor wey don eat belle full go dey enrich from your money, of which you be go sow that seed, say, "Ah, make God take bless you." No be say you go get your big money to sow seed. Even na 10 naira, $10 you put to sow seed. You take am tell God say, "I dey appreciate for wetin you give me." You get, na im make you even still take come out. No be everybody get now. I just imagine now this epidemic of returning now to Nigeria, mostly in Edo State. All of them, the returning wey they return last week now. No, how many days? The ones who enter Benin yesterday now, wey come down on Tuesday, they were almost 250 something. Almost 170 was Benin from Edo State. You understand me? So na we many pass. So now I go appeal to una beg. I say many don come say, "Mama, wetin we go do? Make we help this returning. Really, make we come together, make we help these people." Una go see the video wey I share today. This boy wey dey work for us, wey dey work, wey dey represent us for Benin, John, he was with them yesterday as they come down from the bus wey carry them from Lagos come. He say some dey even rush some girls. There were some girls wey dey with, wey come from Libya. They rush dem go specialist hospital. They no dey okay. Eh? Just imagine. Even the boys, he say some come dey vex. They say that they go back home. No, we have to join this. We have to rehabilitate them. We have to help them. I even talk to the well, not forget her name, but that's the commissioner wey they put of in charge tomorrow. I go write her name out. He no send that to me. I talked to her for phone yesterday. Say we wan rehabilitate them. No, she say, "I will not let them do more." I say, "No, no, no, hold on, madam. We all be young foundation, but we go try our possible best." You understand me? Thank you, Sister Ellie. Pay me say I no fit read una comment. Thank you, Sister Ellie, for the love and like. You understand? So she come tell us, "Okay, no problem, because these people, we won't give them Christmas token." That just as my friend, most of una wey come and say, "Ah, Mama, make we help these people for Christmas." Then by January, we go one way or the other, we go join our Governor Obaseki to engage them for any work. Even there are even get this thing even sef wey Governor Obaseki take, wey talk on the 1st of December. They even send me the link. Document she no see for there. Yeah, na 5 years document wey come out here, and she no fit come collect am. Hello? Hello, Mama. Sister Ebere, good evening. How you dey? Mama. I bet you dey for life, oh. Eh? Okay, ma. So, Okay. Oh, I bet hold on, eh? Hello? Make I call you back. Make I call you back, I beg, eh? Okay, no problem. No, no be you. Wait, make you wait, make you wait. Sorry. Una too just call yourself. Abeg, tell us the story of whether na you or your sister, na this thing happen to, wey go Germany for document. Okay. See the thing, one of my sister wey dey ID here. So, when she come ID now, she don permission finish. So, the way I want more for her to collect her document, she no come with. Na she come Germany. You know say they call her, they tell her Germany. So, you no know how Germany be now. Na you just stand up to come Germany. You no know how place be, you just stand up to go like that, you no good. And that has made me inside bush. Oh, the line no clear o. Hello? You no clear, mama. And the line not too clear. Okay. But you dey hear me now? Okay, talk now, talk. Okay, so that sister now, as I take talk this time, say na I she dey, she go commission, she go commission, she remaining 1 month for her to collect document, she no come take the time for her to come Germany. Okay. Come Germany. Oh, the line no clear. Okay, okay, me I recall you, me I recall you, sorry, me I recall you. Una dey hear so? Na our sister. Hello? Hello? Good evening, who be that? Eh? I dey for live, I no fit answer you now. Sorry, na Naija call. Make I recall. So na yes, so e don dey commission. Hello, yes, so hello. Okay. Mama, you dey do now? Dem don clear. Thank you, my sister. Okay. I say e get one of my sister wey dey IT. So when she dey IT now, she come IT now, and then she come commission for IT, she come commission for IT now. So her document come come outside. So remaining 1 month for her to come wait she collect everything. She no come wait collect am. Na him because dem tell her say dem dey give money for The ones who enter Benin yesterday now, wey come down on Tuesday, they were almost 250 something. Almost 170 was Benin from Edo State. You understand me? So na we many pass. So now I go appeal to una beg. I say many don come say, "Mama, wetin we go do? Make we help this returning. Really, make we come together, make we help these people." Una go see the video wey I share today. This boy wey dey work for us, wey dey work, wey dey represent us for Benin, John, he was with them yesterday as they dey come down from the bus wey carry them from Lagos come. He say some dey even rush some girls. There were some girls wey dey with, wey come from Libya. They rush them go specialist hospital. They no dey okay. Eh? Just imagine. Even the boys, he say some come dey vex. They say that they go back home. No, we have to join this. We have to rehabilitate them. We have to help them. I even talk to the, well, not forget her name, but that's the commissioner of, the commissioner wey they put of in charge. Tomorrow I go write her name out. They don't, I know, you know, send that to me. I talked to her for phone yesterday. Say we want rehabilitate them. No, she said, "I will not let them do money." So no, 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 hold on, madam. We all be young foundation, but we go try our possible best. You understand me? Thank you, Sister Ellie. Pay me say I no fit read una comment. Thank you, Sister Ellie, for the love and like. You understand? So she come tell us, "Okay, no problem," because these people, we won't give them Christmas token. That just as my friend, una wey, most of una wey come and say, "Ah, Mama, make we help these people for Christmas." Then by January, we go one way or the other, we go join our governor Obaseki to engage them for any work. Even there are even get some this thing even sef wey Governor Obaseki take, wey talk on the 1st of December. They even send me the link. There are many people that say, many people want to see how this is going to end, because we don't, as everywhere now, Sam, Obaseki empower Libya returnees with 150 hectares, 1 million seed capital of agri business. I pray all this our bros see them. See am. No be say I wan promote Governor Obaseki, but if person still do good thing, you still have to say it, eh? Person still do good thing, you still have to say it. And na the boy wey dey represent us, wey go yesterday, na dey talk say some dey vex, dey go house, say dem dey go house. No, they don't have to do that. They don't have to vex say dem dey go house. Na the boy come dey tell them, that's the boy wey dey represent, come dey advise them yesterday. Make dem write their name. Some say they don't get time to write their name. More na invite, more na invite, more na share. When I tell her say Mama is in the house, oh. Eh? We get our topic this evening about our brothers and sisters, the returning to Edo State, to Nigeria. Our governor don try, sha. They don pack many go home. But they still have to do more. They still have to do more. It's their citizen, man. Thanks for the love. Thanks for the like. Some more. Thanks for the love. We say, I wanna make up when I woman already. We say, thanks for the love. Yobo kega o. Ọ̀nà yobo wey no dey near near. I returning from Libya, man. Let's join hands together, man. Eh? Mona share, Mona share. Yobo kega o. Thanks, John Gladys, for sharing. Eh? Right. Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀ ìgbé ẹ̀bọ̀ sẹ́yẹ ẹ̀ o. Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀ ìgbé o ẹ̀bọ̀ sẹ́yẹ ẹ̀ o. Eh? Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀. Thanks for the love, thanks. Thanks for the love. Wawese, wawese. Una like our page so that una go get the notification. Eh? We dey this side, eh? Una invite, una invite, una share. Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀ ìgbé ẹ̀bọ̀ sẹ́yẹ ẹ̀. Thanks, Sister Moms, for your mercy. Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀ ìgbé ẹ̀bọ̀ sẹ́yẹ ẹ̀. Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀ ìgbé o ẹ̀bọ̀ sẹ́yẹ ẹ̀. Sẹ́yẹ ẹ̀bọ̀ rẹ̀ ìgbé ẹ̀bọ̀ sẹ́yẹ. Wakojo, wakojo. Una good evening, una good evening. Una share, una invite, una invite. We have a lot to discuss about this evening, about our brothers and sisters, the returnees. They don reach, some don, they don reach us yesterday. There are still many on their way back to Nigeria. Many still dey. Eh? Same time, we have to remember those ones that lost their life, that cannot able to make it, that cannot able, yes, cannot able, that were not able to make it back to Nigeria. Eh? The one wey die. So it's a pity. It's a, na something wey go affect everybody. Na happen. So e affect everybody. No be one person. So we'll still discuss about pastors, about tithes. Una go see the video wey I share yesterday. That man said it all. He explained everything. Even I go show the video wey TB Joshua even confirm am. Hello. Wey Pastor TB Joshua even confirm am say tithes no be for churches. Una go hear am, una go hear am for the justice matter. I go play the video. He talk am last week Sunday. Ẹ̀bọ̀ ẹ̀yìn pé Wakojo, wakojo. Una good evening, una good evening. Make una share, make una invite, make una invite. We have a lot to discuss about this evening, about our brothers and sisters, the returnees. Dem don reach, some dem don reach us yesterday. There are still many on their way back to Nigeria. Many still dey. Same time, we have to remember those ones that lost their life, that cannot able to make it, that cannot able, yes, cannot able. They were not able to make it back to Nigeria. Eh? The one wey die. So it's a pity. It's a, na something wey go affect everybody. Na im happen. So e affect everybody. No be one person. So we'll still discuss about pastors, about tithes. Una go see the video wey I share yesterday. That man said it all. He explained everything. Even I go show the video wey TB Joshua even confirm am. Hello. Wey Pastor TB Joshua even confirm am say tithes no be for churches. Una go hear am, una go hear am from the horse's mouth. I go play the video. He talk am last week Sunday. He say na we wey dey pay tithe to the church, na we dey pollute the church. Una go hear am. The truth have to be said. So now people are coming, people, even the pastors now, small small, you see am, small small, dem go know say na the truth wey dem be hide under their pillow. Na im come out so. So you know say person wey don too tey for inside darkness, e go open, if e no need even light to open to see, because the something don too much, e go see by force. So na we dey so about tithe. And so many people just dey, pastors dey send me friendship. You are welcome, my darling sister. Many pastors dey send me friendship. I know say some na fake account o. Even this evening, as I wan enter, I wan say MBTB Joshua. That one I know say na fake account. I say, una no fit intimidate me o. What una wan intimidate for? The truth have to be said. So before we start, we first call Mommy Edith, make pray for us. Eh? So after the prayer, we continue. I have many topics. That is not how we do it. Respect yourself and they will respect you. Una hear from this auntie wey comot for Italy. E go Germany because say 2 years ago, na Germany dem say dey happen. Now na Germany dey happen. Now na she dey there now. No, we no talk say she dey stranded, but she document she no see for there. Yeah, na 5 years document wey come out here, na she no fit come collect am. Hello. Hello, Mama. Sister Ebere, good evening. How you dey? Mama. Abeg, you dey for live o. Eh? Okay, ma. So, okay. Oh, abeg, hold on. Eh? Hello? Make I call you back. Make I call you back, abeg, eh? Okay, no problem. No, no be you, wait, make you wait, make you wait. Sorry. Una too just call inside. Abeg, tell us the story of whether na you or na your sister na this thing happen to, wey go Germany for document. Eh. Okay. Thing be say, one of my sister wey dey like here. So when she come back now, she don permission finish. So the time I want for her to collect her document, she no come with. Na she come Germany. You know say they call her, they tell her Germany. So you no know how Germany be now. Na you just stand up to come Germany. You no know how place be, you just stand up to go like that, e no good. And that has made me inside bush. Oh, the line no clear o. Hello? E no clear, Mama. And the line no too clear. Okay. But you dey hear me now? Okay, talk now, talk, talk. Okay, so that sister now, as I take talk with her, say na she dey, she go commission, she go commission, she remaining 1 month for her to collect document, she no wan take the time, one happy to be come Germany. Okay. Like, come Germany. The line no clear. Okay, make I recall you. Make I recall you. Sorry, make I recall you. Una dey hear so? Na our sister. Hello? Hello? Good evening, who be that? Eh? I dey for live, I no fit answer you now. Sorry, na Naija call. Make I recall. So now, yes, so e don dey commission. Hello? Yes, so. Hello? Mama, you dey now? Don clear. Thank you, my sister. Inside your pocket or inside your file, for the next 10 years, you go dey jobless. But if you get that your certificate, you still go learn work. Maybe do that thing wey you dey learn work. If opportunity fit still come say, "Ah, you wey study this thing, come do this thing." But yeah, there's nothing wey go go wrong. You learn the work to enrich your wetin you know more. Eh? To enrich yourself. You are not doing it for me. You are doing it for yourself. But we not so, I know many people now, many, even I go even talk, even relative. They just dey there. No, my sister dey for abroad. My brother dey for abroad. They no wan work. They no school. They no go nothing. As you believe me, that they are not up even their early 30s without anything. Education, the certificate of the school, the university, now they no get am. Work, they no wan go learn. All their own say, "My sister must carry me. My sister must carry me." Why? Eh? Can't you help your sister? Me, I don first talk to you the other day. Get one brother, one guy wey call me, wey take him brother take make example. When I dey talk about people wey dey make am for Nigeria, pass people wey dey here. This boy dey here for the past 10 years. He no fit achieve anything. Him brother wey dey Nigeria, before he know it, during that 10 years, he dey tell him brother say, "Things no easy for Europe, o, no come Europe." Before you know, this him brother go learn furniture. After 2 years, this him brother open him own furniture showroom. It's one of the best furniture showroom in Benin now. I no know the name. The boy tell me, na him come tell him brother wey dey Europe say make he come back to Nigeria, make he come for visit. When this him brother wey dey Europe, when he reach Nigeria, see wetin him brother wey dey Nigeria furniture, wetin he take him money do, dey build house, dey do everything. Na him come dey teach him brother say how you go take manage. Today, na that boy is happy. He's praying for him brother wey no travel, wey come better him life, him wey come travel. So, green pastures is everywhere. It is how you fight for it. So na so I talk am reach this evening o. Who like am, una welcome. Who no like am, who go first make e first? Because I see say some people dey put red eye. Red eye for wetin? Eh? Una hear say I insult somebody, una dey put red eye. Inwene gbuwa mụwa. Eyara m red eye. If you can't like, you throw away your face. Throw away your face, no be everywhere una enter je gbamajunu. Eyara je gbamajunu, don't want to show. You want to wan put red eye, you no like am, or you no like her face, you no like her mouth, you no like wetin. I know say everybody must not like me. Me too, I no go still like everybody. So make una let that one enter una brain. Mo take this one take sleep. Eh? How many people dey go home? Many. April, even every day, people dey go Nigeria. So na those people go be their target. Make God no let us be their target. Make God no let people wey come from Europe be their target, or people wey come from America, people wey come from abroad be their target. Because they got to know say people wey go back home, they suffer for the money here. Nobody, tomorrow morning na by 5 o'clock, 6 o'clock, I have to go to work. So no person come, after you say, okay, they go house now, wan go enjoy your money, they come make, because say the country, the state no good, criminality dey. Na you wey come from Europe, na you wey come be their target. Fear no let you sleep for house. Fear no let you drive your car. Fear no let you dress out. Eh? The freedom wey you get for abroad, you go come reach Nigeria, the house wey you go take, you go be like say you dey for prison. Put protector for everywhere, protector for gate for everywhere, lock everywhere. When we dey for Europe, we waka anytime. 6 o'clock in, 3 o'clock in the midnight, you are free to walk. And before, I be say I wear the picture. Ashe Motor Nigeria, say when dem dey show where dem for dey stay for line to buy fuel, the fuel don scarce again for Nigeria. Everywhere dem dey stay for more than 3 kilometers to buy 1 gallon of fuel, of petrol. It's a big shame. Nigeria, Europe, America, anywhere, even Morocco here, wey dem no get oil, dem no get scarcity of petroleum for their country. We wey Nigeria wey dey produce am, na only God know how many this thing, petrol wey dey come out from Nigeria soil, from ground wey dey come out every day, money wey dey come out from there, we no dey, dem no give am to the citizen. Just imagine, na fuel na car wey dey go market, wey dey go market go carry, wey dey do transport, wey go carry food from one state to the other. Na fuel go use now. So all this scarcity, na the food go there. Maybe yam wey dey sell 200 naira today, because of fuel scarcity now, e go come turn to 250, e go come turn to 300,000, 300 naira. Who go suffer am? Na the poor citizen. Eh? All these things are what we have to come together and be discussing about, shouting for the, giving voice for the voiceless people. Eh? Just imagine country wey dey produce petrol, dem no get petrol, dem no get fuel. Here now, you carry your car 2 o'clock in the midnight, you go to filling station, you go fill your tank by yourself, fill your car. How much you get, you put am. But we wey Nigeria wey we get am, no be like that. Those are the things we have to be. Wey go dey hit, when e go dey hit the fruits before you know it, all those things, all those gas dey cause cancer. Eh? All those things, dem dey even dey talk am. All those fruits, some go dey even dey chop am, dem no dey even dey clean am. I wan chop fruit, see as the fruit clean. No. But for our country now, we dey get am. We na fresh fruit, we dey pluck am even from tree. Believe me, if we join hands, we make our country better. There's nothing in this side. Wetin dey this Europe, dem don pack am finish. Nothing dey again. Na our country those things dey. Eh? So make I try make this brother wey dey camp, make e still advise una. Una dey talk to the people wey dey ask me say whether make dem go Germany, whether make dem go Austria, whether na this one better. I don't know the country wey better pass, but if you know say dem don appoint you here, you get appointment, wait and collect your document. Dem wan do a massive deportation o, or not, you pray make God no let you pass road today wey bad thing dey for road. Okay? No be today dem start to hear say dem say make dem pack people come during wetin, hello? Oh my God, carry now, my brother. During Lucky Gbenedio time, no be so dem still say, okay, make dem massive deportation, mass deportation, this and that. But people wey still dey dey, so make God no, e no go happen. No be so dem say Governor talk am, make this boy wey dey follow Governor Obaseki page, make e explain am. Because me, I no too get too much time to dey look this list. I get people wey dey give me information. You understand? Make una no comot, make una stay where una dey. Dem go give una paper, una respect una self. Don't fight in the camp. Make una no fight una self. No. Make una no fight una self. As I no see una comment, and e be like say I dey talk to myself. Eh? Wetin dey happen wey dey I no fit read una comment? E be like say I dey talk to myself. Make this boy carry now, make e talk, make I go. Since e get as this thing be today. Hello? Hello. My brother, Joe, how you dey? I dey fine. Good evening. Good evening. Abeg, help me advise them about this massive deportation or dem wan run comot for Italy. You go hear the girl wey call just now. Wetin happen to the one wey run go Germany? I dey hear everything. You know, yeah, you see pay me that at this modern time, most of our people still dey live on ignorance and no understand wetin I wan say, because many people, many of us, we are quick at clapping for things that are not irrelevant, gossip and whatsoever. The one that are irrelevant. Call me, still dey call me about all these pastors. Even the fake, whether na fake pastor call them, the fake profile dem dey try to threaten, say, "Come, who are you to talk about all these things?" No be me talk am. It's the reality. It's the reality of life. No be me talk am. If you don too much, una go hear am say, Pastor TB Joshua. Make una hear from am. See wetin he talk. Okay, una listen very carefully o. Keep them for there. Okay. You are paid. Listen o. Una listen. On Sunday, yeah o. Because when you bring your tithes here to the church, and if you pay it yourself, you are helping us to pay. It's better you help us to pay than bring it here for us to pay. Okay. It's a burden. Why is it a burden? We may likely not pay the full tithe you give us. Okay. In one way or the other, it become a sin to us. Okay. But if you do it, you are helping our nation. You see am? If you do it, you are helping us. It can be a temptation to us. Okay. You can be tempted in one way or the other. Maybe probably we are not delivered that tithe to the right. Give them freely. You are paying your tithes. Because when you bring your tithes here to the church, and if you pay it yourself, you are helping us to pay. It's better you help us to pay than bring it here for us to pay. It's a burden. Why is it a burden? We may likely not pay the full tithe you give us. In one way or the other, it become a sin to us. But if you do it, you are helping our nation. So, if you do it, you are helping us. It can be a temptation to us. You can be tempted in one way or the other. Maybe probably we are not delivered that tithe to the right. Okay, my people, I think una hear am now. The overseer of synagogue, abi? Come find both the money. So the paper na go make us get the money. Well, well. Why not pursue one first? So I dey advise everybody, go not dey affiliate to make it, to get there, to get there. If you plan life well, you definitely get there. Even if you are not so rich or you are not so wealthy. Slow and steady win the race. What matter is you can take care of yourself and your family. That is what matter. As long as you don't go street to beg food for your family. So I don't see any reason getting the whole mansion on earth and whatsoever. That is not what, that not make someone a fulfilled human being on earth. Okay, then How much you have to yourself, how you are able to reach out to other people who are not opportune to be where you are. So the place where we dey today, people want be here. So we want already, when God already at least help us to this place, why we not settle down? Sir. We are running up and down. So about this one, my people dey ask me now, this on Monday protest, wey dem say dem wan go protest for Italian parliament. Mama, to me, who wants to, everybody, that's why I first saw one the other, everybody get his or her opinion. Well, well. As regards to life. No, there's some, no, many dey call me, "Mama, make I go." That's not me go tell you say make you go. Make God no let bad thing happen. You come just say na Mama Gladys make you go. So to me, I watch some certain things on social media about the slavery in Libya whatsoever. You see people in France, people in Austria, people in Germany, in Swiss, they were protesting because they were protesting for the right thing. So if people say you wan go protest, I no fit stop anybody wey wan protest. The protest is for the betterment of everybody. For Well, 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 well. So, but before we dey protest, make we know the cause of what we are protesting for. If what we are protesting for is actually true or not, because I listen to some certain things. To me, I no wan go place wey be say I come be a person wey no dey informed, dey fool myself for that place. Okay. So nobody dey pray for deportation. Nobody, even the ones that are back home now, for how the government never satisfy their need finish, now dem go pack it, The one wey even return back to Nigeria, that is small. Who no go that place no go know say people are concentrating, the government are concentrating on Tripoli. But what about the other cities in Libya? Okay. Tripoli, Benghazi, Zuwara, whatsoever. There are millions of Africans in those cities. These are people in Tripoli now. Even the ones wey they put for underground there, all those ones, all those video, all those people wey they put for underground prison. No be those ones they free now. No be those ones don dey Nigeria o. No. So that means the thing wey be say before we dey do take some step, make we try to mind the way we dey run our system and whatsoever. No, we agree that our government is not good, but to some extent, let's try and join hands, see how we can support. Support the government. You understand me? Because Support everybody. The woman trafficking or whatsoever, nobody is really happy about it. No, no, one I know. One I tell them make dem exercise patience. We no sabi exercise patience. That dey cause all this thing. How you go come down yesterday from bus? Dem make you register your name. No, you dey vex say dey go house. That is our character. Where we suppose to talk, we no dey talk there. Ekele na balegbe, abalegbe wa. Like for you to write your name, leave your address, leave your phone number, wey dem take call you in case dem get something for you. You tell them say, see wetin you sabi, because dem say dem dey ask them wetin you know, wetin you wan do. So if you don still reach that project time, dem go still call you say, come o, you say you wan farm. This project come out now, the governor don bring the fund out, make you come. Dem go call you, but this one now with the vex na say no, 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 no. I know say na because say dem no trust, dem no trust the governor right from day one, because we no trust our government. Say na so so promise dem promise, but no, this time is different because the whole world, the whole eyes are on them. The whole world is watching, and we are here for you people to voice for you people. They call them, you promise them, you have to fulfill it for them. So I beg, if una know any returnee, deportee, anyone, or the youth wey never even travel, make dem go government house, make dem go, make we get, if you reach government house, they say the ward, the unit. You go there, go register your name, see wetin you wan do, see wetin you wan learn. If the project come and dem go call you, then you come. Abeg, as this my brother talk just now, say dem say make dem wan start to put them for school here now. If you learn welder for Nigeria, before you know it. Hello? Hello? Before you know it, you don qualify under a year. Under a year, 2 years, you don qualify. But you people dey there now, no. No be me, na me go come dey learn welder, na me go come learn tailoring, na me go come learn furniture. Na me wey finish school. You finish school, your paper dey, you get your certificate. You no wan learn anything. You go get that certificate, e go dey with you for inside your pocket or inside your file. For the next 10 years, you go dey jobless. But if you get that your certificate, you still go learn work. Maybe do that thing wey you dey learn work. If opportunity fit still come say, "Ah, you wey study this thing, come do this thing." But yeah, there's nothing wey go go wrong. You learn the work to enrich your wetin you know more. Eh? To enrich yourself. You are not doing it for me. You are doing it for yourself. But we not so, I know many people now, many, even I go even talk, even relative. They just dey there. No, my sister dey for abroad. My brother dey for abroad. They no wan work. They no school. They no go nothing. As we are clean fowl, to dey clean goat, to dey clean where cow dey milk cow. Make we look now as una go back to Nigeria, na whether una go do am. Na that one be the problem. The work wey we say we no fit do for our country, but we dey come outside the country go dey do am. The fact that just say na the money big. But if you calculate the money wey you go dey receive, I know say dem go insult their son and say you, the Europe no good. Why you dey there? You no fit take our own time take compare this time now. Because if you talk of the money wey you go dey receive here, you go pay house rent. You go be before you fit gather money. But if you do that farm, like the farming, if there is money in farming, eh? But when you do that farm for your own country, when you go dey every 3 months, you go dey get harvest. When I dey talk, when I do video on Monday, when I talk say na gas we take dey cook, I get slip of tongue. I dey mean say na gas they take dey heat, cover, they dey heat the food. the fruit wey we dey eat now. Because as cold dey now, every fruit no dey even dey mash, dey grow almost one say e wan ripe. So wetin dem go do? Dem go do big canopy. Dem go put gas inside wey go dey heat the fruit. Before you know it, all those things, all those gas dey cause cancer. Eh? All those things, dem dey even dey talk am. All those fruits, some go dey even dey chop am, dem no dey even dey clean am. I wan chop fruit, see as the fruit clean. No. But for our country now, we dey get am. We na fresh fruit, we dey pluck am even from tree. Believe me, if we join hands, we make our country better. There's nothing in this side. Wetin dey this Europe, dem don pack am finish. Nothing dey again. Na our country those things dey. Eh? So make I talk, make this brother wey dey camp, make e still advise una. Una dey talk to the people wey dey ask me say whether make dem go Germany, whether make dem go Austria, whether na this one better. I don't know the country wey better pass, but if you know say dem don appoint you here, you get appointment, wait and collect your document. Dem wan do a massive deportation o, or not, you pray make God no let you pass road today wey bad thing dey for road. Okay? No be today dem start to hear say dem say make dem pack people come during wetin, hello? Oh my God, carry now, my brother. During Lucky Gbenedio time, no be so dem still say, okay, make dem massive deportation, mass deportation, this and that. But people wey still dey dey, so make God no, e no go happen. No be so dem say Governor talk, make this boy wey dey follow Governor Obaseki page, make e explain am. Because me, I no too get too much. You will change Germany. Are they alive better than those even the 75 in Italy? You hear the lady now. You hear am, the lady. You hear from I hear wetin she dey talk because we are quick at going to get money and whatsoever. We forget say the time when we come, these are the people who accept us. But we seek, the first day we enter this, we seek asylum. That is what it means to my own understanding. It will explain to me because we compete here. And we forget say most of these Europeans, they are using one system. Why did they call themselves Europeans? Okay. They have one central system. If you go to Germany, by the time they put your finger in that machine, they discover you already seek asylum in Italy. They can't just say go, go, go. They accept you. But at the end of the day, they reject your application. They ask you to go back to where you are coming from. Okay. Many of them, many of them, I told you of an incident, but some time ago of somebody I know that went to France. Yeah, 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 yeah. I don talk am here. At the end of the day, they told her no, they can't give you asylum. You have no reason to seek asylum in France. Go back to Italy. You seek asylum for. But he refused to go. But today, where is he? In Nigeria. Okay. People are shouting deportation, deportation. That is why we keep misleading people. We don't share good news. That's another problem. Well, well, yeah, okay. Now, well, well. Before we share information, you have to first of all go dig, find out the root of that, or find out the actual truth of that before you start telling those things. Because we are quick at listening to negative thoughts. Because to me, what I've listened so far, they are not talking about deportation. And most of us who are even in camp, they can't just go to camp and start deporting you. It's not possible. Okay. So it pains me as if people dey run go Germany, dey run go Austria. The language we fail to learn here, we no go learn am for Austria, we no go learn am for Germany. So it pains me that the suffer many people go suffer there, they still put themselves into the bondage. So Well, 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 well. It no really make sense. So, but to my own advice, I want to give my people, we say, who, they say, who get ear, make e hear. Well, well. The money wey we dey pursue now, why not get the document that you can make it in a year? Okay. Than running after the money now, you can't get the document. So which one dey important to us pass? I believe the document. Without the document, you can't do anything. Anywhere you go to, they must ask you for document. Nobody will give you work without document. At all. And if you no dey even dey know, if you no dey even dey hear their language, Nobody will give you work. So many of our people, we have the opportunity here that since we are not opportunity to even learn in our country, some of us were given the opportunity here to learn it, but we no wan learn. We just dey after the money first. We are quick at the money now. So we don say, abeg, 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 no, na money I come. Not because of the money that they carry their money, they go dey sow tithe for church. They look for miracle. To me, every day is Christmas. There's nothing so special. Na so, na so. Thank you, my brother. Eh? Thank you. All right, yeah. God bless. Eh? Good night. Good night, yeah. Yeah. So my people, una dey hear so. No call for alarm. I dey talk am. No deportation. There is no deportation. Who wan go protest? Say fine. Make Italian government make dem hear una voice. Una fit go, but make una do peaceful protest without insulting, without fighting. Una respect una self, dem go respect una. Abeg. But for the ones wey dey talk say dem wan run o, deportation dey come o, dem wan go Germany. Una go hear the one wey go Germany na 2 years ago now. Even she even born there. That is negative because why? Because you don first put hand for ground for Italy. You understand? So abeg, make una no go become victim for second time or third time. Eh? So to the ones that our brothers with the returnee, make una abeg, if na 5 euro, 10 euro, make una call, make we put am together, make we take support them. Then by January, we go engage too for our, una go don see tomorrow, our chicken don grow well well. So that one now, we go sell am for this Christmas. Then by January, we go engage two or three or four wey we go teach how to train this chicken, so that at the money wey we go sell from the chicken, we go take am open for them, buy cage for them, buy chicken for them too, for e go become their own. So that is how from one, two, three, we go dey do. Then our lawyer go still dey solicit for government house. Say, una no forget it, because una go say yesterday now, see journalist, oyibo journalist, everywhere full for Benin City for the hotel wey dem carry dem go. But we are talking after that yesterday. Just give them 3 or 4 days now wey journalists no dey there again. Those people, they go become voiceless. Because fear no go, they dey vulnerable now. Fear no go let them, those are the people wey fear no first let am talk wey dey Nigeria before e comot. E reach Libya, they still enslave am, beating wey fear no still let am talk. Now go go Nigeria again, go say the same thing. It's the people wey dey work for us, say if you see many, they don't want even go write their name. They don't want go write their where they from come. That is their address. That's what they don bring us here. They no go mind us. No, Governor Obaseki mo carry money come out as he talk. He carry get farm wey they go engage una put. Make una go fight for una rights. Make una go fight for una right. If una get friends wey be the returnee, the ones wey dey Nigeria, even the youth, make una advise them. Make dem go